Witam Państwa na terenie Beskidu-Niskiego, na terenach Łemkowszczyzny, w jednej z najstarszych świątyń łemkowskich, miejscowości Kwiatoń. Świątynia wyjątkowa, choćby z tego względu, że bardzo dużo naszych gości mówi o świątyni, że jest to gotyk łemkowski lub często określa jako baletnica. Świątynia jest jedną z najbardziej oryginalnych na tych terenach, z oryginalnym wnętrzem i wyposażeniem. Mimo nabożeństw katolickich, w dalszym ciągu jest to cerkiew. Zapraszam Państwa do Kwiatonia na resztę ciekawostek. I kłania się Państwu przewodnik Jan Hyra.